Hai semuanya, assalamualaikum. Di video kali ini saya akan membuat konektor masker dengan bentuk daun seperti ini contohnya. Yuk langsung saja kita mulai. Di sini saya menggunakan benang polyester warna hijau. Lalu untuk hakpennya saya menggunakan nomor 4. Langsung saja kita mulai. Pertama kita akan membuat 12 rantai. Selanjutnya kita buat slip, kita selipkan di rantai yang pertama. Ini sebagai pengait kancing. Selanjutnya kita akan buat rantai sebanyak 6 buah. Lalu kita akan slip. Di sini sama tempat slip yang pertama tadi. Selanjutnya ini kita putar seperti ini. Lalu di lubang rantai sini ini akan kita isi 18 single crochet. Setelah selesai, kita gabungkan dengan slip stitch di single crochet yang pertama. Lalu untuk baris selanjutnya kita akan buat 11 single crochet di lubang selanjutnya. Selanjutnya 2 single crochet dalam satu lubang. Lalu kita buat 3 rantai. Lalu 2 single crochet masih di lubang yang sama. Selanjutnya kita akan buat single crochet sebanyak 4 kali. Selanjutnya 1 rantai lalu kita balik. Lalu untuk baris selanjutnya kita akan buat single crochet secara back loop sebanyak 6 kali. Lalu di lubang rantai sini kita isi 2 single crochet, 3 rantai, lalu 2 single crochet masih di lubang yang sama. Selanjutnya kita buat single crochet secara back loop sebanyak 9 kali. Selanjutnya 1 rantai lalu kita balik. Selanjutnya kita ulangi pola yang pertama. Di baris pertama tadi kita buat single crochet secara back loop sebanyak 11 kali.
Selanjutnya di lubang rantai sini kita isi 2 single crochet, 3 rantai, lalu 2 single crochet masih di lubang yang sama. Selanjutnya buat single crochet sebanyak 4 kali. Lalu 1 rantai, selanjutnya kita balik. Untuk baris selanjutnya kita ulangi pola yang kedua, buat single crochet sebanyak 6 kali. Selanjutnya di lubang rantai sini kita isi 2 single crochet, 3 rantai, dan 2 single crochet masih di lubang yang sama. Selanjutnya kita buat single crochet sebanyak 9 kali. Selanjutnya 1 rantai lalu kita balik. Dan ini motifnya sudah mulai terlihat. Selanjutnya dengan cara yang sama kita kerjakan sampai kita mendapatkan panjang yang kita inginkan. Jadi caranya sama, kita ulangi bergantian. Pola yang pertama setelah 1 baris, lalu pola yang kedua, begitu terus sampai selesai. Dan ini setelah selesai saya membuatnya sepanjang 20 cm, atau kalau kita hitung dari garis daunnya ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ada 9 garis. Lalu untuk baris berikutnya, baris yang terakhir, kita buat 1 rantai dulu lalu kita balik. Selanjutnya kita akan buat single crochet secara back loop sebanyak 6 kali. Lalu di lubang rantai sini kita slip stitch dulu. Selanjutnya buat 12 rantai. Lalu kita slip stitch di lubang yang sama. Selanjutnya kita buat single crochet back loop sebanyak 9 kali. Lalu kita buat 1 slip stitch, langsung buat 1 slip stitch, selanjutnya 1 rantai, lalu ini kita potong benang. Selanjutnya ini tinggal kita rapikan. Selanjutnya kita akan memasang kancing.
Dan setelah selesai jadinya seperti ini.